Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩцәа дыдирдырт ахантәаҩ ҿыц Манана Делԥҳа. Убри аан иҳәеит аӡбаҩцәа русура ахәҭакахьала аҳәынҭқарра аҳаҭыр ашьҭыхразы анырра шыҟанаҵо. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Ахада иажәалагала инақәыршәаны, Жәлар Реизара асессиаҿы адепутатцәа есҽакны Манана Делԥҳа иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩыс лыҟаҵара иақәшаҳаҭхеит. Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аҭоурых аҟны уи ахантәаҩыс раԥхьаӡа акәны аԥҳәыс дҟаҵоуп. Ареспублика иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы иҟоуп аӡбаҩцәа 18-ҩык, ахантәаҩы лхаҭыԥуааи уахь иналаҵаны. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аӡбаҩцәа рыӡбамҭақәа азакәан иақәшәозар, аҳәынҭқарра аҳаҭыр ашьҭыхра ишацхраауа. От вашей деятельности во многом зависит и авторитет самой власти. Поэтому хотелось бы, чтобы работы, которые делаются в этой структуре, были бы качественными. В первую очередь, это законность, неотвратимость наказания, которая в первую очередь требует от нас общество. Манана Делԥҳа атәыла ахадеи Жәлар Реизара адепутатцәеи илзыҟарҵаз агәрагара иҭабуп ҳәа хҳәааны иазгәалҭеит, аӡбаҩцәа руалафахәы ашьҭыхра иабзоураны аӡбамҭақәа рҿы агхақәа еиҵахап ҳәа дышгәыӷуа. Действительно, социальное обеспечение, материально-техническое судейского сообщества сегодня позволяет предполагать, что работа будет на самом высоком уровне. Иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩцәа ирҳәон, ауалафахәы еиԥш иҟоу асоциалтә зҵаара аӡбара русура ахаҭабзиара аиӷьтәра ишацхраауа. По вашей инициативе, когда судьи начали получать такую зарплату, которую практически никто в Абхазии не получает, я думаю, что это был очень правильный шаг, хотя некоторые говорят, что от этого ничего не изменилось, но я думаю, что изменилось. Решения, которые были приняты по вопросу заработной платы, то это принималось не мною лично, а это решение, которое исходило от парламента Абхазии, который работал долгое время над теми законопроектами, которые регламентировали порядок всей этой работы и вопросы, связанные с темой заработной платы. Эта работа проводилась совместно с парламентом. И я надеюсь, это изменит качество и работы, и создаст условия для того, чтобы совершенно по-другому судебные органы относились бы к своей деятельности. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба убасгьы дрыҩнҵны ибеит иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩцәа аус ахьыруа, рыԥсы ахьыршьо ауадақәа. Иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахыбра еиҭашьақәыргылан Урыстәыла афинанстә цхыраара иабзоураны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит атәыла ахада ирезервтә фонд аҿынтә ауааԥсыра аматериалтә цхыраара рырҭаразы иҟарҵо аҳәара азҵаатәқәа рзы. Аилацәажәара иалахәын Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамба, афинансқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Ирма Амҷыԥҳа, агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа, аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Руслан Аџьба, асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиарахьчареи адемографиеи аветеранцәеи иара убас аинвалидцәеи русқәа рзы Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы, адепутат Алхас Џьынџьал. Аилацәажәара иалахәыз иазгәарҭеит зны-зынла аматериалтә цхыраара зауа ақәнагала рхы ишадмырхәо, ирыҩуа арзаҳалқәа рҿы иадырбо акәымкәа, даҽа хырхарҭак шарҭо. Убри аҟнытә аилацәажәара алҵшәақәа рыла ирыдыркылеит аӡбамҭа аусуратә гәыԥ аԥҵаразы. Уи аилазаараҿы иҟоуп агәабзиарахьчареи афинансқәеи аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рминистррақәа рхаҭарнакцәа, иара убас Жәлар Реизареи ауаажәлари рхаҭарнакцәа. Урҭ рнапы ианызаауеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ирезервтә фонд аҟынтә ацхыраара иаҳәо ауааԥсыра иаларҵо арзаҳалқәа рыҭҵаара. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәан, ҳтәылаҿы инхо алготатә категориақәа ирыҵаркуа Урыстәыла атәылауаа амедицинатә хәшәқәа рыла реиқәыршәаразы ихымԥадатәиз ауснагӡатәқәа зегьы рыдыркылеит. Аҩганкгьы азыхиоуп аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны ауааԥсыра хара имгакәа ахәшәқәа роуртә аҟаҵара. Абри атәы азгәаҭан аиҳәынҭқарра ргәабзиарахьчара аминистрра рхаҭарнакцәа имҩаԥыргаз абрифинг аҿы. Аиқәшаҳаҭра требованиақәак амоуп, убырҭ зегьы еиқәыршәаны иахьатәи аамҭазы иара иааз аделегациагьы игәаҭаны, хықәкыла шәмазеиуп ҳәа убас рҳәеит. Мызкы ҳҭаххоит Урыстәылеи ҳареи, нас, ақьаадқәа еимаҳдырц, ҳара ҳаиқәшәоуп ҳганахьала. Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан абнараҿ иԥшаан амина иахыԥжәаз ауаҩы иԥсыбаҩқәа. Абыржәы ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы 5:45 рзы 9:30 минуҭ рзы атҟәацыбжь геит. Ааигәа-сигәа инхоз анхацәа атҟәацыбжь заҳаз еибарыҩны иааит. Излеилкаахаз ала, аԥжәара Махашьаха еимнахыз ауаҩы иԥсыбаҩ ԥшаан. Атҟәацра ашьҭахь, сааҭқәак рыла Аԥсны атәылахьчара аминистрра, ашәарҭадаратә маҵзура, Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра рхаҭарнакцәа ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аусура хацдыркит. Иаразнак еилкаашьа амамызт аԥсыбаҩ зтәыз дыԥҳәысу дхаҵоу. Амина ихаԥжәаз ауаҩы ицәеижьы ахәҭақәа еизганы аморг ахь инаган. Ахҭыс иақәшәаз ражәақәа рыла, ас еиԥш амчра змоу амина акәылӡтәы техника аԥжәагақәа иреиуоуп. Иахьа излеилкаахаз ала, иҭахаз ауаҩы ихаҭара шьақәыргылоуп. Уи 1960 шықәсазы ииз Беслан Латариа иоуп. Дынхон Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан, Изықәбаиа рымҩа 14-тәи аҩнаҿы. Беслан Латариа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, ахәра ӷәӷәагьы иоухьан, дҭаацәарамызт. Апрокуратура ахада асаит излаанацҳауа ала, ртҟәацга иахыԥжәаз Беслан Латариа иҩны азааигәара иԥшаан ииҩыз ашәҟәы. Уаҟа аҳәара ҟаиҵоит иҭаацәа иԥшааразы ишьҭамларц. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа араион апрокуратура, иазгәаҭоуп аӡбара медицинатәи, атҟәацра-техникатәи аекспертиза. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иаан иҟан Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Џьамбулаҭ Хатуов напхгара ззиуаз Урыстәылатәи аспециалистцәа рделегациа. Урҭ Аԥсны араионқәа зегьы ирҭаан ирбеит амармалташьтә ԥты аҿиара иадҳәаланы ҳтәылаҿ иҟоу аҭагылазаашьа. Амҽыша аҽны имҩаԥысит Аԥсны анапхгареи араионқәа рхадацәеи аҵарауааи злахәыз инарҭбааз аилатәара. Аилацәажәара апленартә хәҭа ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Шәахәаԥш Ирина Рышԥҳа ланҵамҭа. Аделегациа аилазаараҿы иҟан 44-ҩык Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа аминистрреи аҭҵаарадырратә институтқәеи рхаҭарнакцәа. Асабша аҽны дара ирҭаан ирбеит Аԥсны араионқәа быжьба рҟны амармалташьтә ԥты аҿиара аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иазгәаҭан иара еиҳа ишырацәоу ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа рҿы, макьаназы ишмаҷу Гагреи Гәдоуҭеи. Адырҩаҽны имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгареи араионқәа рхадацәеи ақыҭанхамҩа аспециалистцәеи аԥсуа ҵарауааи Урыстәылатәи аспециалистцәеи злахәыз инарҭбааз аилатәара. Аилатәара ааиртит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит амармалташьтә ԥты аҿиара аанкыларазы Урыстәылеи Аԥсни рԥышәа еимданы ирылшо зегь ҟарҵар шакәу. Агәыӷра ааирԥшит аиԥылара алҵшәа бзиа шаиуа. Сегодня для обсуждения этой острой проблемы и нахождения способа её разрешения собрались руководители и ведущие специалисты Абхазии и России в области растениеводства, механизации, химизации и защиты растений, а также сельского хозяйства в целом. Встреча такого рода несёт в себе большую пользу для разрешения сложившейся ситуации. Выражаю надежду, что в конструктивных и плодотворных дискуссиях участники сегодняшнего совещания смогут разработать наиболее эффективные меры совместной борьбы с вредителем. Урыстәылатәи аделегациа иалахәыз агәҭынчымра ӷәӷәа рызцәырнагеит арҭ амшқәа рыҩныҵҟа Аԥсны ирбаз. Ҳара иаадыруан араҟа амармалташьтә ԥты шцәырҵыз, аха аҭагылазаашьа асҵәҟьа иуадаҩуп ҳәа ҳгәы иаанагомызт, иҳәеит Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьамбулаҭ Хатуов. Убри аҟнытә аамҭа мгакәа иахәҭоу ауснагӡатәқәа рыдкылара ҳалагароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Зегь раԥхьаӡа иргылан иааиуа ҩымчыбжь рыҩныҵҟа ахәаҷақәа иахьынӡауала икылатәуп. Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра аҭыԥантәи ауааԥсыра уи азын ирзыршәалоит аԥара, кьылак ахәаҷақәа рзы иршәоит 1000 мааҭ. Делегация очень компетентна, по сути дела, это специалисты, которые призваны выработать, доработать вместе с абхазскими коллегами стратегию борьбы с этим злостным вредителем. И мы чётко понимаем, что по мониторингу, который был вчера проведён, наши дела по состоянию на сегодняшний день. Безусловно, большая работа проведена, нам об этом говорил Аркадий Чичигович, но пока клоп побеждает нас. И, как мы понимаем, главная задача нашего сегодняшней встречи — это дорожная карта, по которой будет двигаться абхазская сторона с жесточайшей дисциплиной исполнения всех мероприятий, которые будут приняты. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба асасцәа ирзеиҭеиҳәеит аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа рышьразы инарыгӡахьоу ауснагӡатәқәа ртәы, аха урҭ зегьы лыҵшәа дук шамам. Аминистр иҳәеит, амармалташьтә ԥты анырҵәаразы Аԥсны ацхыраара амоур, аҭагылазаашьа иҵегь ишыуадаҩхо. Еиԥшымкәа сшәыҳәо, абри иахьықәгылоу азҵаара даара хырҩала шәазнеир. Абра иахьа абри аан иҟоу акомиссиа убри аҩыза аԥҟара шьҭырхыр ҟалоит аҳәаа аркра ҳәа. Ари знык аҳәаа анакы, абри ахырхарҭала ҳҭагылазаашьа даара ицәгьахоит. Ацхыраара шәаҳҭоит рҳәеит. Иаҭаху ала зегьы-зегьы изыҟәшәо ауаа аҟәрышь раҳҭоит рҳәеит. Зҵаара иқәгылоу иашаны уи ахырхарҭа ҳзаҭар, алҵшәа ҟалоит. Алҵшәа бзиахоит дасу ҳаҩнқәа рҿын, ҳакәша-мыкәша аус аҳур. Урыстәыла азыхиоуп амармалташьтә птәы анырҵәаразы Аԥсны ацхыраара аҭара. Убри аан аҭыԥантәи аспециалистцәагьы мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа мҩаԥыргароуп ауаажәлар аинформациа рыларҵәаразы. Қыҭацыԥхьаӡа, ҩнаҭацыԥхьаӡа ауаа ирдыруазароуп ахәаҷақәа анктәу, ианнырҵәатәу, насгьы ишнырҵәатәу атәы. Уи азы иҟаҵатәу зҳәо абӷьыцқәа кьыԥхьны араионқәеи ақыҭақәеи рышҟа инагалатәуп. Ҵыԥхи сынтәеи ҳара ҳамчқәа рыла, нас ауаа, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рымчала иҟаҳҵаз ыҟоуп, аха уи азхаӡом. Убри азыҳәан Урыстәыла аганахьала аҳәара ҟаҳҵеит, иахьа ишыжәбо еиԥш, 50-ҩык рҟынӡа аспециалистцәа ҳзааит, урҭ иаҳзааргоит ахархәара ззаҳуаша еиуеиԥшым амаругақәа абри амармалташьтә птәы аҿагыланы ақәԥара азыҳәан ҳәоу еиқәшәаны аус ҳазнеироуп. Ус агәаанагара роуп Урыстәыла ақыҭанхамҩа аспециалистцәа, убри рзы агәаанагара ҳамоуп ҳаргьы, убри азоуп иахьатәи ҳусеицура ахы аркуп, уаҵәы инаркны аусурақәа конкретла аплан иарбаны, ҳара ҳазҿызи дара иҳадыргылои еилаҵаны аусура ҳалагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Мчыбжьык иалагӡаны аганқәа ирыӡбароуп имҩаԥыргараны иҟоу ауснагӡатәқәа зегьы рыҿҳәарақәеи, иара убас урҭ рымҩаԥгаразы иаҭаху афинанстә харџьқәеи. Ирина Арышԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы даара иџьаршьеит Ареспублика Беларусь Ахада официалтә визитла Қырҭтәыла иаҭаара аан Аԥсны азы иҟаиҵаз аҳәамҭа. Сара Аҟәанӡа снаӡахьан, аха асовет аамҭазы изыхҟьазаалакгьы уи сзахымсит, иҳәеит Александр Лукашенко Қырҭтәыла Ахада данидикылоз. Насгьы игәы иаланы иҳәеит уажәы Аԥсныҟа аӡәгьы дышзымнеиуа, ари атәылаҿы аӡә ссир ишазныҟәаз шизеилымкаауа. Угәы унамырхьырц залшом Александр Лукашенко Аԥсны Қырҭтәыла акзаараҿы иҟоушәа дахьахәаԥшуа ҳәа азгәарҭоит атәыла адәныҟатәи аусбарҭаҿы. Аха убри аан Белоруссиатәи аҳәынҭқарра ахада ибзиаӡаны еиликаауазаароуп Аԥсны аҳәынҭқарра Қырҭтәыла иатәылаҿы ацәны ишыҟам. 2008 шықәса Қырҭтәыла Аахыҵ Уаԥстәыла ианақәла аамышьҭахь Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны шазханаҵаз. Аҳәынҭқарра Беларусь ахада Қырҭтәыла иҟазаараан иҟаиҵаз аҳәамҭа Аԥсны аҳәынҭқарра астатус ланарҟәуеит, абри атәы инаҵшьны иазгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭаҿы. Иахьа аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит апрели ииуни амзақәа рзы ауааԥсыра арра маҵзурахьы рнаԥхьаразы. Аусԥҟа инақәыршәаны аминистрцәа реилазаареи ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи рнапы ианҵоуп ауааԥсыра арра маҵзурахьы рнаԥхьара иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы инхарҭәааны рынагӡара. Маи 27 рзы Аҟәатәи 14-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы ақалақьтә еизарахь аиҭалхрақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Абри аҩыза аӡбамҭа аднакылеит ақалақьтә алхратә комиссиа аилатәараҿы. Алхрақәа еиҭамҩаԥысуеит ари алхырҭа ҭыԥ ала иалхыз ақалақьтә еизара адепутат Давид Мирзаиан инапынҵақәа рышьҭаҵара инамадан. Ақалақьтә еизарахь адепутатраз акандидатурақәа рынашьҭра азин ҟалоит апрель 17 инаркны маи 6-нӡа. Акандидатцәа шәҟәы рҭагалара ҿҳәарас иамоуп маи 7 инаркны маи 17-нӡа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит уахынла, шамахамзар ақәа леиӡом. Ҽынла шьыбжьаанӡа иналак-аалакны маҷк ақәа леиуеит, уахынла 8-13, ҽынла 16-21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.